Järgnev on kiirjuhend leguluse loodusvaatlus tööriista kasutamiseks. Kõigepealt siis trükime aadressi reale legulus.tools. Avanenud lehel logime kasutajana sisse. Saab teha seda Bluetoothi kasutaja tunnusega või kui seda ei ole, siis registreeruda ka leguluse lehelt. Logime sisse. Ja kui me oleme sisse loginud, siit aknast on näha, et meie kasutajatunnus on kuvatud, siis saamegi juba vaatluse lisada siit alt paremalt nupust. Kõigepealt asukoht. Kui GPS on sisse lülitatud, siis seade pakub ise asukoha. Kui me tahame seda täpsustada, saame siin punkti peal vajutada uuesti. Kui me tahame käsitsi asukoha kaardilt valida, siis läheme otsingu nupu peale, leiame meie asukoha ja valime. Okei, ja asukoht on olemas. Algusaeg salvestatakse automaatselt. Projekt tuleb meil siis valida loodusvaatluste maraton. Kui te ei ole seda projekti varem valinud, siis tuleks otsida sõna järgi. Võime sisestada loodusvaatlus ja juba ongi siin valik meil olemas. Ja loodusvaatluste maraton 2019 on meie projektiks. Valime sobiva vormi, mis loomame või taimime parajasti. Uurime, vaatleme, otsime taksoni, mida me parajasti näeme. SP tähendab siis liiki. Punased väljad on kohustuslikud. Kui rohkem punaseid välju siin näha ei ole, siis tegelikult taksoni nimest piisab ja võib vaatluse ära salvestada. Kui vaatlus on salvestatud, siis on ta meil siin meie vaatluste seas nimekirjas näha, aga et see läheks arvesse, tuleb vaatlus ka edastada süsteemi ja moderaatoritele. Selleks vajutame siin pilvemärki. Kui ikkagi vaatus mingil põhjusel on ebasobiv, me tahame ära kustutada, siis saab vaatluse kustutada. Kui me vaatluse oleme ära saatnud, siis seda vaatlust enam ei kuvata. Üks asi veel, mis on oluline, kui te vaatlust teete, kindlasti soovitame ka foto teha, nii et kaamerat, seadme enda kaamerat kasutades tuleks vajutada siin kaamera nupu peal, või kui foto on varem tehtud, siis saate selle failina lisada siit. Ja see olekski kõik praegu kiirjuhendis.